¿Cómo saber, Isaí, que Isaí está enamorado? Pues, no sé, empiezo a hacer cosas que antes no hacía. Pienso mucho en esa persona. Y ya. Ya. Héctor, ¿cómo saber que Héctor está enamorado? No le vayas a copiar a Isaí. Pues precisamente casi somos iguales. Pienso en esa persona, me enfoco en esa persona y pues Mariposa. Lombrices en el estómago. Lombrices. No, pues, ¿qué te puedo decir? No. ¿Qué más? Pues se me nota cuando a mí me gusta una persona. En tu lenguaje corporal. El lenguaje corporal. La servilleta. Es que estás enamorado. A ver. Ay, yo no sé. A ver, Damari. La exhibiste. ¿Cómo saber que Damari está enamorada? Cuando pienso mucho en una persona y cuando la veo, a veces Como que lo estaba grabando. Ahí está, hermano. A ver. Sí, con la persona. A ver, hermano. ¿Cómo saber que uno está enamorado de alguien? Pues muy fácil. Primero cuando extrañas a esa persona, que deseas estar junto a él, esa es una. Y otra es cuando piensas constantemente en aquella persona. Eso marca que hay un sentimiento. Entonces, extrañar a la persona y pensar en ella son características. Y la última es cuando te satisface, cuando estás con aquella persona a un lado, que convives, que estás cerca de él, que eso te emociona. Son síntomas o características del enamoramiento. Gracias. Gracias. Un aplauso al hermano. A ver, hermana, ¿está de acuerdo con su amado esposo? Sí. Estoy de acuerdo porque cuando tu pareja no está contigo, te dura días fuera, tú lo extrañas y cuando llega, pues lo recibes bien, pues estás enamorado. Y si no pasa nada de eso, es que ya ahí hay algo. Que no. Se enfría el amor. Se acabó el amor. ¿Qué opinan, muchachos? ¿Están de acuerdo? totalmente. ¿Sí? A ver. Estuvo bueno. A ver, ¿uno qué? Que uno hace cosas que jamás hubiera pensado que haría por alguien. Por amor. Por amor a esa persona. Bueno, eso es, Araí. ¿Qué dices? Pues totalmente de acuerdo con lo que dice el hermano. Se piensa mucho en esa persona. Empiezas a hacer cosas que jamás habías hecho. Las maripositas en el estómago. Sueñas con esa persona. ¿Explicación acerca de qué es el enamoramiento? Entre el enamoramiento y el amar hay una diferencia, aunque las características son muy parecidas, muy similares, pero el enamoramiento sientes todas estas sensaciones, estas emociones que pueden ser momentáneas o temporales, ¿sí? Porque a veces tienes una conexión con alguna persona y tú puedes sentir que sí hay una atracción muy fuerte, que sí te llama mucho la atención, te hace pensar en él, te hace extrañarlo, querer estar cerca de la persona, pero eso puede ser algo temporal. Sin embargo, el enamoramiento es cuando, aunque las personas no estén tan cerca, tú dices, no, por decir, si es tu novio o tu novia, yo voy a respetarlo, yo voy a guardarme para aquella persona. Entonces, también cuando hay ciertos problemas, lo perdonas y lo comprendes. O sea, esa es la diferencia en que cuando es realmente amar a una persona, es cuando tú dices, ok, tengo que perdonarlo, tengo que comprenderlo, tengo que apoyarlo. Y otra cosa es cuando es solamente una chispa del enamoramiento, que es una emoción, pero que muchas veces puede ser temporal. Entonces, cositas de esas hay que definirlas bien y separarlas para no caer en la confusión, porque muchos muchachos caen en esta confusión. Estoy totalmente enamorado, pero es solamente algo temporal, puede ser algo pasajero. Así es que bueno, pues hay que meditar en eso. Y pues así damos inicio a nuestra última parte de este viaje misionero entre amigos. Espero que se estén divirtiendo mucho como yo lo hice al grabarlo, en serio que sí. Y bueno, empezamos
escuchamos hablando respecto al amor, ¿qué tal? ¿Qué les pareció? Y bueno, vamos a estar mostrándoles, les voy a mostrar un poquito. Este último día estuvimos trabajando con jóvenes y adolescentes en un pues mini taller de música, juegos, fogata, etcétera. Espero que se diviertan mucho. Grabé un poquito para que puedan verlo con nosotros. 15 años yo entregué mi vida a Cristo y pues ha sido la mejor decisión de mi vida. Yo sé que bueno, hay problemas, hay personas que tal vez se burlan de nosotros por ser cristianos, pero eso no nos tiene que importar porque nuestro regalo no está aquí en la tierra. Nosotros no buscamos nada de esta tierra, sino de allá en los cielos con nuestro Señor. Y pues yo les invito ahorita a que, bueno, vamos a orar y ahorita vamos a entonar unas alabanzas para nuestro Dios. Congregación, yo cantaré y alabaré tu nombre, Señor. De ti será mi alabanza, tu grandeza y tu poder. Anunciaré con mi vida que tú eres el Rey, y como el cielo y las estrellas, portador de tu gloria seré. Y yo proclamaré tu grandeza y tu poder. Anunciaré con mi vida que tú eres el Rey, y como el cielo y las estrellas, portador de tu gloria seré. Los cielos cuentan tu gloria, Señor, y el firmamento anuncia tus obras. De ti que el alba eterna rompe en claridad. Aplaudan cuando las naciones salvas a su patria lleguen, y que se han pasado lista y es estar. cuando allá Se pase lista. cuando allá se pase lista, cuando allá se pase lista, a mi nombre yo feliz responderé. En aquel día sin tinieblas, sin muerte ya no, y su gloria el Salvador impartirá. Se ha pasado lista y Tranquilo. Es más, te lo voy a poner así. Baja eso ahí. Bájalo. Ahí está. Hola, Ahí va. A la cuenta de 3. ¿Quién irá a ganar? Y algo atrás para un lado. ¡Listo! A la 1. A las 2. A las 2:30. Pero, porque tenía un ritmo que no te pegar. Que tenía que dar ya está preparado de la vez. Aquí está el pulso. Ahí está. A las 2:30, a las 3. No. Se está poniendo reñido, señores. Que veo que están muy parejos aquí. No puede ser. Dios mío. ¡Llamen a las ambulancias! ¡Llamen a la policía! Porque aquí hay un ganador. ¡Que se oigan las palmas y esos gritos! Ahí va. A la 1. A la 2. A la 3. ¡Rápido! Van
chicos, es una. Usted que me está viendo, usted que me está grabando. Sí, tenemos ganador. No lo podemos creer, pero ya tenemos eso ganador. La gente está eufórica, está emocionada. La gente grita, sí. ¿Dónde está ahí? Ahí va el DJ, ahí va el DJ. No. No mal, es una pinta, es que tomen de todo. No, no, Le vale. seguí porque seguía la música. Sí, yo sé. Yo sé. Otro cáliz. Ya. De aquí a las 12 de la noche con cáliz. Eva. Pasa el DJ, una ronda al DJ. Mari, ya no juego, dice Mari. Se va un integrante del equipo, los coloridos. Sacamos una silla, pónganse de pie otra vez. Sacamos una silla. Por favor. Gracias. A ver, Megan, listo ya. Va casual. Aguas. Nada de que tocar la silla, nada de eso. El DJ. No quiero ver el 69 que lo saca. Pero yo no lo vaya. Nada de agarrar la silla, No quiero ver. No apaga la música, Aplaudiendo, levantando las manos. ¿Eso qué? Bueno, ¿sabes? El líder de... Sacamos a la silla. A ver, ¿cuántos quedan? Aunque me sacaron, no importa. Ya, somos un equipo de ¿Qué equipo va a ganar? ¡Borras! Ya. Entonces me presento por este momento. ¿Cómo te sientes? ¿Un mensaje que no quiere dar a tu equipo? Por si... Excelente. Por si nada. Bueno, conste. ¿Listos? ¡Vamos! Ay, Dios mío. ¿Quién va a ganar? Haz llover, ve las fuentes del cielo. Yo veo una pequeña nube del tamaño de la mano de un hombre. Esta
señal de que la lluvia va a caer. Hay una pequeña nube del tamaño de la mano del hombre. Esta es la señal de que la lluvia va a caer. Y nos sentimos alegres, nos da placer hacer lo que está mal. Hay personas que les gusta robar. ¿Y ustedes qué creen? ¿Que se sienten bien o que se sienten mal? Se sienten bien porque les gusta, no sé, tener lo que no tienen, les gusta tener mucho dinero. Pero nosotros, aquí el pasaje está dando a los jóvenes y a los adolescentes. Y dice que tú te puedes alegrar en lo que tú quieras, te puedes gozar en lo que tú quieras. Si ahorita, un ejemplo, no se vayan a burlar, con todo respeto. Si Adán, por ejemplo, quiere robar ahorita, no sé, que se roben mis guitarras, él lo puede hacer, se va a sentir alegre porque a la mujer le gustó y la quería, se va a sentir satisfecho, lo puede hacer. Adán puede ver otra cosa y quedársela o hacer algo malo, y es permitido. Pero al fin de todo lo que hagamos, dice la palabra de Dios, sobre todas estas cosas que dicen, te juzgará Dios. Bueno, hermosos, aquí termina mi segundo día. ¿Qué les digo? Cansada. Lo logramos. Espero que se hayan divertido con este video. Aún no es el final. Espérense un poquito más porque les voy a mostrar algo del regreso. Mañana salimos para casa. Espero que les haya gustado, que se hayan divertido con las dinámicas, con nuestras locuras. Síganos en redes sociales. Estamos como Ministra Dalila Serre o Dalila Serre, así me encuentran en redes sociales. Y si sonemos por acá, les invito a que se suscriban a mi canal y le den clic a la campanita para que siempre que suba un nuevo video, pues YouTube les pueda avisar. Nos vemos. Bueno, hermosos, nos vamos. Andamos todas modorras, no sé cómo le digan en tu país, pero nos acabamos de levantar. Bueno, ya hace como una hora. Y ya no estamos los ojos así. Tratamos de abrir nuestros ojos, pero no podemos. Y nuestra voz ronca de la mañana. Esa voz tan femenina que amanecemos. Bueno, ya nos vamos. Queríamos grabar, quería grabar esto porque ya nos vamos a separar. Ya se va, Damari se va aparte. Damari, despídete, Damari. Ahí vamos. ¿Quieres desayunar? Acá está, ya el desayuno, Atole, gorditas, café. Oh, ya nos damos, muchachos. Sí, a ver, quiero grabar con... A ver, ¿está grabando? Sí. Con los chicos ya recién bañados y guapos. Bien perfumados. Ahí viene Isaiah, a ver Isaiah. Míralo. Ya no son los mismos de ayer. No, ya, es que es domingo. Sí. Es domingo. Ya a disposición. Disponible. Disponible, Sí, chicos. disposición. Nos vemos, hermosos. Nos despedimos de estos hermosos. Nos vemos. Ya se van ellos a nuestra casa. su casa. Y nosotros también. Nos vemos en la próxima. Y no podían faltar las fotitos del recuerdo. Aquí se las dejo, hermosos. Bendiciones.